Pai kunia cekloni pai cricket home arni karbi anglong rongasar amai mate KARAA hin pen karbi recho longsing rong hangapan karcho pona jamek chipatir piponsi deng ponlo Karbia khai pen manpeng kethen nai la pen kang tui nai pulotang te karbi recho henlo lasi karbi anglong rongasar amai hin pen matha ponsi man kedo karbi recho longsing rong hangapan karbi apoho la pen Joy Hong Thor Pensi Archo Ponlo Bangso Karcho Amai Long Ni Hang Karbi Anglong Rongasar Amai Phu Har Sing Rong Hang Kecharipon Amai Long Aluhi Sarpo Man Pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang Manpeng Aluhi Man Pen EM Amar Singh Tiso MAC Head Sing Rong Par Agriculture Board Chairman Mohan Tiso Radasai Klembang Lun Setimong Anparta Pen Nangan KARAA along Klembang Photu Chetong Dunsi Karcho Amai Ingsam Jin Pen Pachun Ponlo Laso Hut Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang Pen Kaning Je Pona Tengki Non KARAA la pen KRAA atuma phan Ningkan Isia Long Pen Lak Kep Atangka Karbi Anglong Autonomous Council Pen Kerap Mate Karbi Anglong Autonomous Council Annual Budget along Pen Ipon Poputa Ning Je Pon Karbi Anglong Rong Saramai Tiripia hin pen niliphan pinpuro nang pinunlo aso pinpuro lo bangyalang tum ningkan sek Karbi Anglong budget along Karbi Anglong Autonomous Council budget along na thapon nang jipulo la sinili lak ke patangka lang tum ke hanga teng pen dili pangdak ponlo lang tum han lak ke patangka thapon po tapen Karbi Anglong Karbi rong asar po amai tado phala tum banda lak ke than po ki Karbi Anglong na to hini do Karbi Anglong rong asar mai la pen Karbi rong asar mai la hini song tum banda me lak ke thapon po La pen halapu KARAA asong atum pen kaning je pon ki non KARAA la pen KRAA atum pen isivet ke doji aphansi chingki chingwai pon bom luputa ning je pon La pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang hin pen ningkan isia long pen lak kep atangka Karbi Anglong Autonomous Council Annual Budget along ke panong pon alam the kache hok pon apu thaksitami kachuro bajer pon Alam te bangge nili phantra funang lo ala president funang lo secretary ta funang lo la pen bata lo Elvin sar na insiwa donoi pulo la pen ala CM ta pinjani je lo pen bata ta nang pulo kita me alam te bangge sonai lo nili tumge 2015 se amang pate hala tum pen kaching wai lo si pata na catching wai det pen ofisi ta me ningkan ke thom 2018 ofisi ala tum nang seng dum chingwai pin pen nang seng dum puso te thala we aso ta ning tum pula Rongsar ke cetha ne lokali KSA ni jeta son nang dukokpo sila sombang ke dode desa kemi pusi halasu ta chingwai lo bang krek delo masih bang karbi det nai pusi karbi Rongsar mai bu bang ceseng lo masih ladak ban lang nam lo pulon mangte alang bang so alam bang sok alam kali ta AMP ke kara sik ceseng lo kra la pen kara bu bang ta arlo kacing wai pon padu bomlo lapen rico hen penta isivet do nang pada ele tom la tim Karbi Anglong Dr. Tuliram Rong Hang ke hai mata isivet si do nai ji puladak pinya melong nang pang dak dun lo lasi nele tom la Karbi Anglong rong saramai bangke kaita kacing wai phan ke chisik ding siro alang litum yongsi nele tom along nang kai sivet donang pulote la nele tom nang do ri pu bangai pupe athe rongasar pulote Karbi noi dimasa noi garo noi ele langlu noi chomang noi naga rengma kuki kaddo ko no et tribe sangbong ne tum sivet ke do ya bansi nele tom la Karbi Anglong rongasar tom ke kabor I News Desk Report Karbi Anglong Live